Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Fa ya ibadallah, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Alhamdulillah, sining papengekku, tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku yang saya hormati, ripatarakkai tanrang asukkurukeng marajata lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, katamane mua rialang ajappa-jappang, adisi-disingeng, asalewangeng, asagenangeng teppe, natopada engka tarakka mabbakkasang pole ri bola tudangenna botting buranewe, tuttu salompe uddani matteka ri sepe-sepe minasa, mola allete paddennuang, makkatenni ri welareng teppettu, maddampe massenge ri tana salamakenna botting makkunraiye, sidiakkatta, pasiruntui tongkona bunga roste puta bakkae, tanapodo alena anakki dewe botting, rialangi assipojingeng ko Puang Allah Ta'ala, pada to assipojingenna nyawae nennia tubuewe, tanapodo alena anakki dewe botting, ripancaji allebinengenna ko Puang Allah Ta'ala, allebinengeng sakinah mawaddah warahmah, tanapodo alena anakki dewe botting, rialangi wija-wija yang soleh soleha pole ri Puang Allah Ta'ala. Tanapodo barakka'na abottingenna alena anakki dewe botting, napatabbukka manengngi parakusenna anak darewe ri lalenna iya onrongnge, mattuju laleng jama-jamatta idi oroanewe, namali maneng janda taggattungnge, niparappa ko ponna jembatangnge tanru tedong. Amin ya rabbal alamin. Yasengnge janda taggattung, belum ada keputusan antara cerai dan tidak. Alhamdulillah, tenriallupai massalawa na mappassalama ri Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang mancaji akkacuereng di mata bersalama ri lino, matti ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Idi nak botting burane botting makkunraiye, taita siakuasangenna Puang Allah Ta'ala, "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah, inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun." Ri sidewe tanra-tanra kuasangenna Puang Allah Ta'ala, pada engka manekki tu maneng ripallubenengeng sarekkuammenna pada engka monro mappasau kininnawa, nanyameng-nyameng pappeneddimmu. Jadi, iyatuna allubenengetta, onro mappasau kininnawa, onro mappenyameng-nyameng pappeneddingnge. Maka dari itu, botting makkunraiye sukkuruki, lakkaitta magaretta, mahute, macommo-commo, enninna enni Pakistan, kumisna kumis bara, inge'na inge Cina, insya Allah engka matu anakmu Belanda. Jamaah yang dirahmati Allah, mahute. Alhamdulillah, iyaro bawang botting buranewe nennia botting makkunraiye, iyemitu natangkekki iyatu, siddiewe anak dara, yakinni makkeda iye lakkaiku he pole Kalosi mampu membimbing saya pede mareppe ku Puang Allah Ta'ala dan mampu melindungi saya dan mampu membahagiakan saya. Adapun itu kekurangannya nantinya, ya, kita jalanlah sama-sama untuk menjalani bahtera rumah tangga ini, meraih ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dari itu, botting buranewe na, yaitu beneta lomi tu disayang-sayang. Aja muitangengi masalah, naweddingi masussa pappeneddinna. Ya, aja muebburengi masalah, utamana makkeda lo mitita makkunre-kunre lain. Memang tu ko to botting paru, siuleng, 2 mpuleng, gangka 5 mpulengnge, nacau lamari sigandengnge. Tapi bombanna yaitu narekko sudah mencapai umur 5 tahun. Asal 5 taunni allubenengengnge mappamulani mobba yasengnge bombanna allubenengeng. Bomba kaminang makaloppo iyanaritu godaan perempuan. Biasa ro engkawe lakkeni ale ini igoda-goda okko makkunraiye. Jamaah yang dirahmati oleh Allah. Jadi, iyatu botting burane makkeda, teppole bosiewe narekko temmarellungngi, temmajallo siddie makkunrai ko deme burengngi masalah. Siddi sifa kaminang nacacca iyatu makkunraiyena, iyanaritu ibellei. Aja lalo mubelle-bellewi nak bainemu. Makkotoro memang iyaro idi makkunraiye, iyako ciaki nabelle-bellei lakkaitta, aja mumega kutana. Itu ba solusinna. Naekia temmajjallo siddi makkunrai ko de mebburengngi masalah. Makkunrai niga temmacai. Siko bateta jampangiko. Siko bateta mengkalinga adammu. Siko bateta piarako. Siko bateta gondengi anakmu. Siko bateta pessa-pessako ko malasako. Aga mala jokka mala pelakor. Aga mala jokka selingkuh. Tapi de'to nawedding salahkan pelakor e. Tidak muncul pelakor kalau tidak ada laki-laki kotor. Betul? Betul. Takbir. Allahu Akbar. Megega korban aku. Jamaah yang Tapi isettoi, temmungkin mala laingnge iyatu lakkaimmu, inarekko de namakessing batemu ko lakkaimmu. Siko batena lakkaimmu mappallaung. Temmakkada sangasso, temmakkada bosi-bosi, nasaungeng-sungeng, mappala rioto, jurang, aga kome, akkomi wirellengnge leppang, matinro istirahat, leppangngi warungnge manre, tellomi ni indo'mi nanre kasi'na. Siaga cika-cika, lisui, degaga mutittirengngi. Munokoni, muagani, nacau bangonrana ju colo'e. Mabonco sungeng lakkai ko toli nokoi. Tabarjeng adampeng. Mabonco sungeng lakkai ko toli nokoi. Dena pada ko macommoi lakkai, tapi alhamdulillah macommo mo lakkai muna. Berarti sehat, sejahtera. Kongka ada ipadangi lanta lisu. Apa mumpompa jukuna. Dena pada ko pada modeleku lakkaimu. Aroniwi nyawa dodo jantung beccu. Toli munoko, namo cakki sojo mate toki. Apa toli tasselengngi. Jamaah rahmatan rahmat tu. Asal engka makkunrai maniwi timunna. Makkunrai naboji nanna lakkainna iyatu. Jamaah. Maga nasaba maringengngi nakka. Iya tomi makkuewe. Arona. Botting buranewe na, aja lalo mupateppe lima benemu, aja lalo na makkeda-keda benemu na, ya kirita videomu na, alhamdulillah, sungguh luar biasa. Ternyata cinta yang selama ini kau damba-dambakan bukan cinta rekayasa. Kau telah membuktikannya. Aga ro makkatenni limana benemu. Pancaji ta akkakaroi taro aga sanre. Aga bale, iyatu na benemu. Ko misalna magelli-gelliwi benemu, palece-palece. Aja makkatenni bangi limanna benemu. Akkelo-kelongeng ko misalna magelli-gelli. Ha. Kabhi khushi kabhi gham, na juda honge hum. Kabhi khushi kabhi gham. Ko napalece ko na lakkai mugiling tono bali makkeda, matoa mette to. Jaji siappoe. Apa ko wita botting burane bahaya. Bahaya. Ko wita botting burane insyaallah mega wijanna. Maka mona keddo mua. Keddo mona. Anu, Yusuf, niga sennaro? Maka mona manu mua. Parjengka dampeng. Engka bura waccaramang napi tellungesso bura waccaramang lariwi makkunraie. Aga alasanna? Alasanna naseng madodong enna lakkainna. Taparjeng addampeng. Alena siala massikampong, siakkade-kadeko tengngana watattana. Najello-jello lakkainna padahal botting paru. Siabbi-abbi assiri, manu mettoko naseng iko, nappi maju, lappe'ni. Ayaseng, de nawedding. Tidak boleh. Kecuali kalau di pengadilan boleh, kalau diminta persaksian boleh. Sininna naseng engka maneng pabburana, aja mulo siabbi-abbi assiri cuma karena kekurangan dari hal seperti itu. Aga ko de niattungka? Engka pabburana. Asal idi uranewe madodo-dodo, iyanatu tujuanna nengka matoa nene, engka matoa, engka sappiseng, engka more. Akkuragano, akkutana-kutanano, appaguruno, appatalingani iko matoawe. Kada he, pabburana tu nako madodo-dodo, anre-anre ko lada beccu. Betul. Lada beccu. Iyami ko gennani sitaung manreki lada beccu na camo battokko, ladangi sisengngi. Tokkokko, tokkokko, tokkokko. Kono-kono kecca tokko. Agano. Puraka macara matu dampenni ko kampongnge Sidrap e. Lato-lato iyaro talipongka tengnga bennie. "Assalamualaikum, Nak." Ka, "Waalaikumsalam." Iya nasenna pole Sidrap ka, magero wengkalingaki nasenna macara matu dampenni, engka je lada biccu. Lada biccu agewe, Nak, iyegaro lada buricewe, iyegaro lada bibi'e. maka sigello-gellona lada biccu'e, iyatu lada buricaiwe. Naseng taroni falenna ucoba. Lato-lato iya. Gennai siminggu alam-alam, kurang lebih lah 1 minggu, engkai mattalipong. "Assalamualaikum," naka, "Waalaikumsalam." Makkadaka iya manakko gagal iya kada-kadaina iya. Nasa, "Assalamualaikum, naka." "Waalaikumsalam." Nasa, "Alhamdulillah, nak. Mabbarakka ina lada biccu'e. Narojani nene ajimmu. Alhamdulillah." Agaro? Sedangkan lato-lato berhasil. Coba-coba mi. Apalagi ko umuru malolo. Asal umuru malolo na macam mapella-mapella to. Nasaba iya mettor modalatta idi uranewe. Salah satu modal kita untuk menikah itu. Mamaga garetta mi ko uranewe. Mamaga gana di mi ko uranewe. Ko madodongi lamaru, mubanrasa-rasa yupe. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena baca doa ko na, insya Allah botting buranewe, insya Allah. Oli kana undaka ko mapenre toja siko. Jamaah yang dirahmati Allah, terakhir. Botting buranena aja mumakeddi ko benemu na, jaji aja majapperu, aja mumakeddi ko benemu na, idi na botting makkunraie, engngerangi na, pakessingi sempajang lima wettutta, ba itu lakketa matinulu massempajang lima wettu tu. Biasa uruntu mabbere jama akko ro masigi ro macai pole bolana ro. Bakka ko de usala pakkita biasa uruntu bang. Iye, ko de, iye, ko de usala pakkita. Ah, sala pakkita kaji? Abe, mualele hatu sirina manettu ku maka itu. Tapi iyanatu passabarenna, de nawedding ritana te makkada makkue, maka de, taberjeng addampeng. Masalah togi kedota, maja togi ampeta, tetteki mareppe ku Puang Allah Ta'ala, sempajakki, nasaba itu sempajangnge laleng naddampengi atassalata Puang Allah Ta'ala. Inna sholata tanha anil fahsyai wal munkar, nia sempajangnge napabeleki pernah mappejajae. Agarna. Keduana, engkalinga dana lakkaimu, aja parenta-parenta lakkaimu. Ketiga, jaga diri dari laki-laki lain. Ini yang paling pokok bahaya sekarang. Aja na mutoni mati to. Pabbuno lakke paccappu kota. Laba lakke nalo mappalo alena tama kamarae mabbaju keta, engkana na appona puji mupa rongko alena. Ekke pengen dimanja, pengen dari. Ni kalau manja ko. Na macuano. Awe. Toba tana Puang Allah Ta'ala. Naruntu toni urane lo ladde to, nakartu, aku pengen memanja. Ayo. Toba tana Puang Allah Ta'ala. Qu anfusakum wa ahlikum nara, jaga diri dari kesiksaan api neraka. Puasa uleng ramalang, tadkhulul jannata bisalam, fitte suruga kaminang mupujiwe. Botting burane aja na fagguru-guru benemu mallepperu ko tomatoana na, botting makkunrai makkutona aja fagguru-guru lakkemu na mallepperu ko dapajajana. Kewajibanna tomatoata na pabbeneki pallakaiki selesaini, tapi kewajibatta idi anak elo ri pajajiatta na degaga yaseng selesai. Tetap niki na birrul walidain, berbuat baik kepada orang tua. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan ada manfaatnya untuk kedua mempelai dan untuk kita semua dan terkhusus untuk pribadi sang pembicara. Kurang dan lebihnya mohon dimaafkan. Kita doa sama-sama untuk kedua mempelai dan untuk kita semua yang hadir di tempat ini. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Ampunilah ya Allah semua dosa-dosa kami semua yang hadir di tempat ini ya Allah. Jadikanlah kedua mempelai ya Allah keluarga yang sakinah mawaddah warahmah ya Allah. Anugerahi keturunan yang soleh soleha kepadanya ya Allah. Sejahterakan kehidupannya ya Allah. Limpahkanlah rezekimu dengan penuh keberkahan ya Allah. Kepada kami semua yang hadir di tempat ini ya Allah. Jauhkan kami semua dari segala mara bahaya ya Allah. Jauhkan kami semua dari wabah penyakit yang tidak bisa kami hadapi ya Allah. Jika ada hamba-Mu yang sakit di tempat ini ya Allah, maupun keluarganya ya Allah, angkatlah penyakitnya ya Allah, jadikan itu sebuah kesabaran dan penggugur dosa-dosanya. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Billahi fi sabilil haq, fastabiqul khairat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.